Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya hari ini? Semoga kita selalu dalam keadaan baik-baik saja. Yang belum makan silahkan makan, karena pura-pura bahagia itu butuh banyak tenaga, bro. Di video kali ini kita akan pergi ke pengadokan. Kita mau membersihkan bawah kapal, mau buang kerang-kerang yang ada di bawah kapal. Nah, tinggal sebelah kanan ini masih kotor. Pengedan ya. Iya. Itu katanya lah. Tapi yang itu. Itu jalan. Coba. Oke. Jadi ada orang lagi puasa. Lemes kayaknya, lemes. Lemes om. Lemes nggak? Sehat. Assalamualaikum.
upload terus guys sampai selesai. Oke, terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di vlog selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.